2这里下来 3 up down so 下来没有东西的 boosted after 4 then lift out the pressure foot the lever 这个就 lock 了你的手指这样拿就行 finger 靠近那个 needle to number 6 then from the number 6先给你知道你的 position reset 因为你们每次喜欢动这个 hand wheel then reset press down press up 它的 standard height 在那边就在这个然后 7 8 cut off 就 press 那个味道这个就拿后面